Mabalbalakadan, dagiti umiling adda iti landslide prone areas iti Cordillera nga agbakwit, gaputan na danon na iti critical level iti panagraga iti daga iti kaaduan a lugar iti rehiyon, gapu iti awan sarday a panagtudo. Adda report ni Jezreel Kate Lapizar. Idilaang Agosto 6, may isa nga insidente ti panagregaay ti daga ti napasamak ijay silan La Trinidad anang itunda ti ipupusay ti dua nga individual. Kalpasan ti assessment ti Mines and Geosciences Bureau Cordillera iti lugar, dagos anang ipaulog dagito iti threat advisory tapno agbakwit dagiti adda iti asideg ti nakapasamakan ti insidente. Nang ipatungpalda iti tree cutting kadagiti kay kayo iti ngato ti bantay tapno maliklikan ti panagregaay. Kalpasan daytoy adda manan ti panagregaay ti daga iti lugar ana monitor ti ahensya gapo iti agtultuloy a panagtudo. Sigun iti kapitan ti barangay, awan tinadangran wenno naapektaran kadagiti simmaruno a panagregaay gapo ta nakapanaw dagiti agtaltalinaed iti lugar. Banbantayan mi jay no ada ti matinag ta close open jay kalsada gamin. Iso nga talon nga aldaw nga ijay ti tututukan piman ti tanod ta jay agrigaay ta jay bantay. Sigun mat kanila Trinidad Mayor Roderick Awingan, gapo iti agtultuloy a panagtudo na obserbaran ti nasurok 20 a panagregaay ti daga iti ili. Yung mga landslide at soil erosion natin, may mga minor, mga major, yung mga major natin, yung pong nangyari sa may Silan at dyan po rin po sa nangyari sa may yung kalsada natin sa Lubas Ambium Road kung saan kasarado pa rin hanggang ngayon for the safety of the riding public. Kasalukuyan naman siyang kiniklear ngayon ng DPWH. Kabayatan na kinuna ti Mines and Geosciences Bureau Cordillera a delikadon iti panagregaay ti daga ti rehiyon gapo iti agtultuloy a panagtudo na. Maibasar iti panagadal, posiblen a maaddaan ti landslide ti rehiyon babaen laeng ti 80 mm accumulated rainfall. Ngem iti agdama, addan iti 1,413 mm accumulated rainfall ti rehiyon kalpasan ti siyam nga aldaw a diretso a tudo na. Nakakabahala na talaga na nasa critical level na tayo actually ng pagguho sa lupa. Kasi pang almost 2 weeks na to na tuloy-tuloy ang pag-ulan. So nasaturate na yung soil. If you remember, nagkaroon pa ng earthquake 3 weeks ago or last month. So nagpatong-patong na yun and yun yung nagpapaworsen ng situation natin. Agtultuloy mo ti monitoring ti ahensya kadagiti high-risk areas tapno mabalaagan dagitoy kan mapagbakwit no kasapulan. We should be very observant lang sa paligid natin. Kapag may nakita na tayo na signs ng instabilities like nag-crack na, may mga nakita na tayong tension cracks, may nakita na tayong tilted na trees, kapag yung doors natin na okay naman dati, bigla nang hindi nagko-close, ibig sabihin that is misaligned na. So we have to report those sa proper authorities. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.